Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh wuov Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc mingh taux 31 yiemc. Yie gorngv taux nyei hoc-dauh maiv gunv butv zoih fai jomc. Hoc-dauh maiv gunv butv zoih fai jomc nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc mingh taux 31 yiemc. Se gorngv mbuo koi buatc nor, mbuo juangc jienv doqc liuz, yie gorngv deix jiez gorn nyei waac liuz, mbuo juangc jienv porv mengh Ging-Sou. Mbuo jangx jienv hoc-dauh maiv gunv butv zoih fai jomc. Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc mingh taux 31 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Maaih dauh domh butv-zoih mienh zuqv ciou zuqv dunc nyei lui-houx hnangv, hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh haic. Aengx maaih dauh ndortv naanc mienh, mbuox heuc Laa^saa^latv, butv faang butv laaix buangv nzengc yietc sin. Mienh zanc-zanc dorh ninh fai ninh ganh dorh ninh ganh mingh oc, yiem wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, zuov hnangv hmeiv ndortv nyanc, juv yaac daaih mbiec ninh nyei faang. Wuov dauh mienh ninh maaih gomh huv baengc oc. Zoux gau naaiv dauh ndortv naanc mienh daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh caux ninh nyei ong-taaix, Apc^laa^ham, yiem. Ninh daic liuz, ninh mingh tin-dorngh. Butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv. I dauh mienh oc, sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh, daic liuz biopv jienv fih hnangv. Mv baac maaih dauh dorh mingh tin-dorngh, maaih dauh dorh mingh deic nyuoqc. Butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv. Ninh mingh yiem yiemh gen zuqc diev mun diev kouv. Ninh ziouc cau hmien buatc Apc^laa^ham yiem go nyei, yaac buatc Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov. Ninh ziouc heuc Apc^laa^ham, Ong aah! Tov korv-lienh yie, mbuox Laa^saa^latv daaih longc buoz-ndoqv coqv wuom daaih ndiepv yie nyei mbietc laangh deix, weic zuqc yiem naaiv douz buov jienv yie mun haic, kouv haic. Apc^laa^ham dau ninh, Fun aah! Meih oix zuqc jangx taux meih yiem seix zaangc wuov zanc, meih nyungc-nyungc yaac duqv longx haic. Laa^saa^latv yaac kungx duqv waaic nyei hnangv. Ih zanc Laa^saa^latv duqv longx, njien-youh aqv. Daaux nzuonx meih ih zanc siouc kouv. Corc aengx maaih nyungc, maaih diuh domh nzuonx, maanc zungx ndo nqaeqv jienv. Haaix dauh yiem naaiv bung oix jiex wuov bung, jiex maiv duqv. Haaix dauh yiem wuov bung oix jiex yie mbuo naaiv bung yaac jiex maiv duqv. Butv-zoih mienh aengx gorngv, Ong aah! Wuov nyungc tov meih paaiv Laa^saa^latv mingh taux yie nyei die nyei biauv. Yie corc maaih biaa muoz-dorn yiem wuov. Tov bun Laa^saa^latv mingh kuinx ninh mbuo, maiv dungx daaih naaiv siouc kouv nyei dorngx deic nyuoqc oc. Apc^laa^ham dau, Ninh mbuo zungv maaih Mose caux Tin-Hungh douc waac mienh nyei sou niaa. Maaih leiz gorngv ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac nyei niaa oc, maaih Ging-Sou nyei niaa. Meih nyei muoz-doic oix zuqc muangx ninh mbuo nyei waac. Butv-zoih mienh aengx dau Apc^laa^ham, Ong aah! Mbuoqc naaiv maiv gaux. Se gorngv maaih laanh mienh daic mingh aengx nangh daaih mingh taux yie nyei muoz-doic wuov, muoz-doic zungv oix goiv hnyouv guangc zuiz. Ih gitv lungh ndiev mv baac maaih nyungc mienh oc. Se gorngv maaih dauh mienh daic liuz oc, nzuonx daaih naaiv mbuox naaiv yie sienx lorqc, mv baac mbuo mbuox Tin-Hungh nyei waac yie fu sienx. Apc^laa^ham gorngv, Se gorngv ninh mbuo maiv muangx Mose caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei waac nor, maiv gunv maaih laanh mienh daic mingh aengx nangh daaih, ninh mbuo yaac maiv muangx lorqc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei waac bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih ndorm haih duqv hoqc taux, hoqc duqv taux gorngv weic Ziouv meih gorngv maaih tin-dorngh maaih deic nyuoqc. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mouz laanh mienh, yie mbuo haih ginv muangx meih waac, ginv bungx hnyouv meih, ginv diev kouv ziex nzunc. Mv baac ginv nqa'haav hingv duqv njien-youh gauh longx jiex. Yiem naaiv caamx baav njien-youh nyei dorngx. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Ziouv ih ndorm Ziouv bun yie mbuo mangc taux fangx maaih i laanh mienh, i nyungc ziangh, i nyungc yiem, i nyungc ginv, liuz maaih i nyungc dorngx mingh. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo haih ginv duqv horpc, bun yie mbuo haih ziangh duqv horpc, bun yie mbuo haih ginv duqv horpc dorngx mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh yie nyei nzuih porv Ziouv nyei waac haih mengh baeqc, bun Ziouv nyei mienh haih haiz, haih hiuv duqv, haih ei jienv zoux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Weic haaix nyungc oc, ih ndorm yie gorngv taux maiv gunv butv zoih fai jomc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo hiuv duqv nyei, ih hnoi mbuo maaih domh sic taux zinh nyaanh nyei jauv. Domh sic taux zinh nyaanh jauv mbuo haiz gorngv mbuo buatc nyaanh lamz zuqc guon, mbuo buatc siou nyaanh nyei mienh zuqc ndortv. Yietc hnoi maaih deix doic, yie mbuo yietc hnoi ndortv 1000, yietc hnoi ndortv 1000, maaih deix ndortv 100, 200 cin mi'aqv. Weic goux nyaanh nyei biauv nyei mienh oc, maaih ziex nyungc mauv, ziex nyungc laaic duqv gorngv, o, nyungc-nyungc nongx nyei sic. Liemh zeih nyungc-nyungc ndortv mbuo buatc oc. Gengh kouv nyei mbuo buatc. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc maaih ziex dauh mienh ninh mbuo hnamv jienv gorngv ninh mbuo gox, ih zanc ninh mbuo siou jienv nyaanh oc, ninh mbuo siou jienv zoux eix zornc seix gox ninh mbuo maaih, ih zanc liemh zeih ndortv nzengc, mv maaih nyungc aqv. Mv baac mv gunv hnangv nor, mv baac jangx zuqc ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo dorng jaa oc, ninh mbuo laengz nor gorngv, mbuo mienh oc, mbuo mienh nor nangc laengz, mv baac Janx nor ninh mbuo dorng jaa, ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo laengz gorngv, maiv gunv butv zoih fai mv gunv jomc, yie laengz hnamv meih yietc seix. Mbuo dorng jaa naaic ninh mbuo zuqc hnangv nor laengz oc. Ih nor mbuo buatc hnangv nor laengz liuz, mv gunv ih zanc hnangv nor, mv baac ninh mbuo diev jienv mingh. Mbuo yaac buatc Ging-Sou yaac njaaux taux ziex norm dorngx yiem Ti^mo^tai Sou, da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 10 yiemc ninh gorngv taux gorngv, njaaux taux mbuo, mbuo gorngv, naaiv baamh gen nyei jauv oc, mv maaih haaix nyungc wuonv. Tin-Hungh nduqc dauh hnangv wuonv, heuc mbuo mv dungx bangc taux baamh gen nyei zinh zoih, mv bangc taux baamh gen nyei ga'naaiv. Zien maengc naaic mv zeiz dongh yiem mbuo maaih nyei jauv. Zien maengc naaic dongh mbuo hiuv wuov dauh Yesu Giduc. Hipv^lu Sou yaac gorngv taux hnangv nor, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei, weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo leih naaiv mbuo maiv dorh duqv haaix nyungc. Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo, ninh goux jienv mbuo. Gorngv taux oc, maiv gunv jomc fai butv zoih, fai maiv gunv butv zoih fai jomc, yie gorngv norm waac-fangx bun mbuo oc, weic zuqc baamh mienh, pou-tong mienh naaic, ninh mbuo zanc zanc hnangv norm waac-fangx nor. Yie gorngv diuh waac-fangx weic oix bun mbuo zuotc fai bun mbuo jangx jienv. Ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh butv zoih mienh gengh butv zoih haic. Mbuo mienh nyei waac gorngv millionaire, billionaires, corc gauh butv zoih jiex dongh mbuo mienh waac maaih dorngx gorngv aqv. Maaih dauh butv zoih mienh butv zoih haic, gox aqv. Liuz maaih dauh mienh lunx mienh, lunx nyei, caux wuov dauh butv zoih mienh gorngv waac. Wuov zuqc hnoi nor, wuov dauh mienh lunx mienh ninh gorngv oc, butv zoih, wuov dauh mienh lunx mienh gorngv mbuox wuov dauh butv zoih mienh, ninh gorngv mbuox butv zoih mienh gorngv, haaix dauh yaac mueic jieqv meih. Mienh lunx mienh gorngv mbuox butv zoih mienh, haaix dauh yaac mueic jieqv meih gormx fungc aqv. Ninh mbuox butv zoih mienh. Butv zoih mienh gorngv mbuox ninh oc, zoux haaix nyungc mienh mueic jieqv yie? Yie maiv hiuv duqv weic haaix diuc mienh zic duqv mueic jieqv yie nyei maengc. Butv zoih mienh hnangv nor gorngv. Mienh lunx mienh dau gorngv mbuox ninh gorngv, meih butv zoih gorx, maaih ziex ziux nyaanh, ziex million nyaanh. Meih hnamv mangc gaax maah, yietc hlaax nyieqc naaic, yietc hlaax nyieqc naaic meih duqv nyaanh bieqc meih ndongc haaix camv? Meih ga'sie maaih ziex baeqv norm biauv, maaih ziex baeqv norm apartment. Mv deix zungv nor maaih ziex cin ziex waanc duqv nyaanh naaiv, meih butv zoih gorx, yietc hlaax nyieqc meih daan siou mv deix nyaanh. Mienh tengx meih yiem mv deix dorngx oc, tengx meih douv mv deix dorngx yiem, meih siou duqv daaih gengh duqv ziex cin ziex waanc. Weic naaiv mienh gengh mueic jieqv gorx meih nyei maengc, mueic jieqv gorx meih mv fungc aqv. Butv zoih mienh gorngv oc, mbuox dauh mienh lunx mienh, naaiv fungc, naaiv fungc, naaiv fungc haih faaux duqv mienh mueic jieqv. Naaiv fungc haih faaux duqv mienh mueic jieqv. Yie nyei nyaanh maiv haih tengx uix duqv yie. Yie nyei nyaanh maiv haih bun yie zuqv duqv. Butv zoih mienh gorngv, yie oc, mv gunv yie hnangv nor, yie caux meih naaic fih hnangv nyei, mv horpc zuqc mienh mueic jieqv weic zuqc haaix nyungc? Mv gunv yie hnangv nor maaih, meih gorngv laaic zoux hnangv nor, meih mienh hnangv nor mueic jieqv, yie daaih yietc nzunc zuqv yietc yiemc houx hnangv. Yie nzunc zuqv yiemc houx, mv gunv yie maaih ziex baeqv norm biauv, ziex baeqv norm apartment, mv baac yie nzunc haih yiem duqv yietc norm biauv hnangv. Mv baac mienh lunx mienh gorngv mbuox dauh butv zoih mienh, mv baac oc, meih maaih mv deix da'naaiv camv naaiv ga'sie. Butv zoih mienh gorngv oc, mv deix naaiv yie corc tengx ninh mbuo zoux bou hnangv, yie maaih daaih bun ninh mbuo yiem. Yie maaih daaih bun ninh mbuo yiem. Naaiv mv funx oc, mv fungc duqv bun mbuo mueic jieqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yie nyanc caux meih nyanc daaih fih hnangv nyei. Mv gunv yie maaih ndongc haaix camv, yie daaih nyanc caux meih daaih nyanc duqv, yie mv haih nyanc duqv gauh camv meih. Mv gunv yie maaih ndongc haaix camv oc, yie mv haih longc duqv gauh camv meih. Hnangv naaiv yie daic ni, butv zoih mienh mbuox taux mienh lunx mienh, yie daic ni oc, naaic yie fungc haih dorh duqv mingh? Weic naaiv oc, weic naaiv meih mv horpc zuqc hanc, meih mv horpc zuqc mueic jieqv dongh yie nyei. Weic zuqc hnangv nor, meih yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi naaic daaih fih hnangv nyei, longx haic bun meih aqv. Ninh gorngv, mv deix zinh zoih naaiv yie maaih naaiv oc, mv haih maaiz duqv nyei maengc. Butv zoih mienh gorngv mbuox dauh mienh lunx mienh, mv deix yie maaih naaiv mv haih maaiz duqv nyei maengc. Yie mv longx oc, mv deix zinh zoih mv haih haih borqv duqv nyei maengc ndaauv deix fai? Mv haih tengx haaix nyungc. Yie daic liuz, mv daaih ziangx mi'aqv. Butv zoih mienh gorngv mbuox dauh mienh lunx mienh, Youz aac, youz aac, yietc nyungc oc, yie oix mbuox meih. Meih laaic duqv meih haih, meih gorngv meih mueic jieqv fai meih hanc dongh nyei nyungc maengc, mv baac yietc nyungc yie oix mbuox meih, youz aac, meih maiv oix mueic jieqv yie maaih nyei lorqc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Meih jaa mueic jieqv, meih jaa oix maaih, meih jaa maaih kouv, jaa maaih nzauh, jaa maaih sic. Ninh gorngv mbuox dauh mienh lunx mienh hnangv nor, mbuo mangc, ih hnoi oc, mbuo mangc oc, mv deix i ziex hlaax nyeic Janx mv gorngv haaix nyungc mbuox yie, ninh mbuo, nor yie mv maaih yietc nyungc saeng-eix, ninh mbuo zoux saeng-eix dorngx mv maaih yietc nyungc. Liemh mv ndortv yietc ndorn. Mv baac maaih mienh ndortv ziex baeqv ziex baeqv oc. Zorqv mbuo hiuv duqv, zorqv mbuo maaih 401k fai maaih haaix nyungc mbuo hiuv duqv mbuo ndortv nyei, mbuo maaih zoqc deix ndortv zoqc, maaih camv ndortv camv. Mbuo mv maaih deix njien-youh nyei. Ih hnoi yie gorngv taux bun mbuo mangc taux oc, zien maengc yiem Tin-Hungh hnangv, mv zeiz dongh mbuo maaih nyei. Mbuo mangc i dauh mienh, mbuo mangc yietc dauh butv-zoih mienh, butv-zoih gormx fungc aqv. Mbuo mangc yietc dauh mienh jiemc gorx benx gomh huv baengc nyei mienh. Mbuo dorh mv deix dauh beiv, beiv mangc gaax mbuo dongh haaix nyungc oc. Mbuo yaac mangc gaax Ging-Sou njaaux taux mbuo taux tin-dorngh jauv, taux deic nyuoqc jauv. Mbuo njaaux taux gorngv zien sienx Tin-Hungh mienh aah, zanc-zanc oix zuqc maaih ziex nyungc nyei fai, fai zuqc diev kouv. Da'yietv oc, mbuo mangc taux, beiv mangc taux butv-zoih caux jiemc, beiv mangc. Yie nor yiem mbuo fingx mienh nor, mbuo haaix dauh gorngv, Ov, yie jiemc gorx, yie jiemc gorx, mv zeiz dongh nyungc jiemc oc. Yie gorngv taux naaic, butv-zoih mienh yiem naaiv Ging-Sou mbuo mangc oc, butv-zoih mienh ninh zuqv ciouh zuqv dunc nor, mbuo mienh waac gorngv oc, butv-zoih mienh ninh zuqv nyei nyungc-nyungc oc, deix nongx nyei sic hnangv. Butv-zoih mienh ninh zoux oc, mv daan hnangv ninh gorngv, ninh zoux nyei nyungc-nyungc bun mbuo mangc taux oc, biux mengh gorngv ninh butv-zoih. Mv baac ih hnoi yie oix bun mbuo mangc taux mienh jiemc mienh fih hnangv nyei. Mv baac mbuo dorh i nyungc beiv oc, butv-zoih mienh, mv zeiz gorngv weic zuqc meih butv-zoih liuz meih zuqc zioux, mv zeiz. Yie oix bun mbuo bieqc hnyouv naaic oc. Sortv Tin-Hungh bun mbuo butv-zoih, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun mienh butv-zoih naaic, bun mienh butv-zoih. Mv zeiz gorngv weic zuqc mienh butv-zoih liuz mienh zuqc zioux, mv zeiz hnangv nor. Mv baac mienh zuqc zioux oc, weic zuqc mienh laaix zinh nyaanh nyei jauv dangv jienv, dangv jienv oc, dangv jienv fai dangv jienv ganh dauh, bun ninh mbuo mv haih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv hnangv nor mbuo mangc, zorqv mbuo mangc Matv^tai Sou, mbuo mangc Lugaa Sou, mbuo buatc nyei oc, Yesu caux yietc dauh butv-zoih mienh gorngv wuov, yiem wuov Lugaa Sou 18 zaang 23 yiemc, Yesu caux yietc dauh butv-zoih mienh gorngv waac. Mv dauh butv-zoih haic ninh gorngv, Ziouv, yie oix hnangv naaiv zoux se duqv yietc liuz nyei maengc oc. Yesu gorngv, Se gorngv meih oix duqv yietc liuz nyei maengc oc, meih oix zuqc maaic nzengc meih maaih nyei liuz gan jienv yie mingh. Maaic nzengc meih maaih nyei liuz bun meih maaih nyei yietc mienh jiemc mienh liuz ziouc gan jienv yie mingh. Mv dauh butv-zoih mienh ziouc gengh haiz aqc duqv haic bun ninh oc, gengh haiz hnyouv mun hnyouv nzauh haic weic zuqc ninh butv-zoih haic. Naaiv mv zeiz gorngv Yesu nyei aengx gorngv siang-lingc gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh oix zuqc maaic ga'naaiv bun, maaic liuz bun mienh jiemc mienh, mv zeiz oc. Mv baac Yesu oix mangc gaax ninh hnyouv haaix nyungc jienv yiem ninh maengc, haaix nyungc jienv oc. Butv-zoih naaic mv benx haaix nyungc, mv baac haaix nyungc zoux ziouv yiem ninh nyei maengc. Yesu mangc daaih ninh nyei hnyouv naaic zinh nyaanh zoux ziouv bun ninh. Weic naaiv Yesu daaih gorngv maaic liuz bun mienh jiemc mienh. Weic naaiv oc, butv-zoih mienh ninh gengh hnyouv nzauh haic. Yesu gorngv mbuox mbuo oc, yiem Lugaa Sou 18 zaang wuov ninh gorngv, weic naaiv oc, butv-zoih mienh aqc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mv baac hnangv nor nor, mv zeiz maaih leiz gorngv mv maaih butv-zoih mienh camv gan Yesu fai sienx Yesu, mv zeiz. Yiem Yesu nyei ziangh hoc maaih butv-zoih mienh camv gan Yesu yaac tengx Yesu. Sortv mbuo mangc Lugaa Sou oc, 19 zaang da'nyeic yiemc, maaih dauh butv-zoih mienh heuc Sakc^kitv. Ninh sienx Yesu oc. Yiem Lugaa Sou da'betv zaang da'faam yiemc oc, mbuo buatc maaih ziex dauh butv-zoih nyei sieqv dorn mienh oc, ninh mbuo auv zoux, ninh mbuo nqox zoux jien fai ninh mbuo maaih butv-zoih mienh, maaih ziex nyungc saeng-eix nyei mienh. Ninh mbuo tengx Yesu, ninh mbuo, mbuo mienh waac gorngv juang Yesu zoux nyei gong nyungc-nyungc. Yesu tengx mingh haaix ndau baac ninh mbuo dorh ninh mbuo nyaanh mingh tengx jienv Yesu. Mv deix butv-zoih mienh hnangv nor zoux. Mbuo mangc oc, Yesu daic mingh, Yesu duqv ding yiem ziepc nzaangc jaax wuov oc, maaih butv-zoih mienh zorqv ninh nyei sei njiec daaih mingh zangx. Yiem Matv^tai Sou 27 zaang 57 yiemc wuov, Yosepv oc, Yosepv zoux dauh butv-zoih mienh. Ninh zorqv tov oc, ninh tov Yesu sei daaih dorh mingh zangx, dorh Yesu sei mingh zangx yiem wuov siang-la'bieiv kuotv. Maaih eix leiz gorngv butv-zoih mienh. So maaih butv-zoih nyei mienh camv nyei gan Yesu, yaac tengx Yesu, yaac sienx Yesu. Butv-zoih naaic mv zuqc zioux, mv zuqc hoic, mv baac se gorngv meih laaix butv-zoih nyei jauv fai laaix oix maaih nyei jauv dangv zuqc meih ganh fai dangv zuqc mienh, bun mienh maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh guoqv, naaiv se bun zuqc zioux nyei jauv daaih hnangv nor. Butv-zoih se benx longx nyei sic fai benx longx nyei fuqv oc. Se gorngv mbuo longc duqv horpc dongh mbuo maaih nyei zinh zoih, fai longc duqv horpc dongh mbuo maaih nyei longc weic mienh. Weic naaiv da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang 17 yiemc, Baulo mbuox Ti^mo^tai oc. Baulo mbuox Ti^mo^tai hatc yiem jiu-baang nyei mienh. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, mbuox jiu-baang ninh gorngv, yiem jiu-baang nyei mienh, ninh gorngv mbuox jiu-baang mienh, hatc yiem jiu-baang nyei mienh, baamh mv dungx hnamv oix butv zoih yiem naaiv baamh gen, fai butv zoih yiem naaiv baamh gen nyei jauv oix zuqc hatc hnangv nor. Maiv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh. Zorqv mbuo mangc da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang 17 yiemc oc, ninh gorngv, hatc taux ninh gorngv butv zoih mienh naaiv baamh gen, heuc ninh mbuo mv dungx zoux maux, yaac maiv dungx hnamv kaux zinh nyaanh, weic zuqc, ninh gorngv weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh hnangv, dongh ceix nyungc-nyungc bun mbuo, dongh bun mbuo duqv njien-youh wuov dauh. Zorqv mbuo mangc nor, ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo oc, zorqv mbuo butv zoih mienh, mbuo mv duqv zoux maux. Mbuo dorh mbuo maaih nyei oc, mbuo mv duqv kaux taux mbuo nyei zinh nyaanh. Dorh zinh nyaanh mingh zoux weic Tin-Hungh, dorh zinh nyaanh mingh tengx meih mbuo. Zorqv mbuo mv maaih nyei mienh oc, daaih gorngv taux jiemc nyei mienh. Naaiv gorngv taux, nyei nor gorngv taux butv zoih mienh oc, butv zoih mienh, mbuo mv dungx laaix nyaanh mangc faix mienh. Jiemc nyei mienh, mbuo yaac mv dungx laaix mienh maaih mienh, mbuo gauh fiqv mueic jieqv ninh mbuo. Jiemc wuov joux waac naaic, Janx-Gikc nyei waac ganh nyungc nyei oc. Mv dauh Laa^saa^latv naaic ninh maaih, ninh gorngv butv ziex nyungc baengc, mv baac Janx nyei waac naaic maaih leiz gorngv ninh butv gomh huv baengc. Jiemc wuov joux waac naaic, Janx nyei eix leiz naaic gorngv taux jutv naaic, Janx nyei waac heuc jutv aac, fai jutv jienv tov. Mbuo buatc ih zanc maaih ziex dauh mienh ninh mbuo mv oix zoux gong fai ninh mbuo yiem ndau souv jienv mv zuqc nyaiv oc, ninh mbuo souv jienv gorngv, O, tov bun nyaanh yie mv zuqc nyaiv. Mv ndortv hmien yaac souv jienv hmien mv zuqc jutv jienv. Mv baac yiem ninh mbuo ziangh hoc ninh gorngv jiemc fai gorngv ninh naaic maaih leiz gorngv jutv jienv oc, ninh gorngv gengh mv daaih gorngv gengh dangx douh gorngv mv tov naaic, mienh mv tengx naaic mbuo mv haih ziangh aqv. Mbuo gengh nyaiv gorx mbuo ganh naaic mv haih zoux mv duqv, gengh zuqc ndoqv jienv nqorngv, gengh kouv gorx, gengh tov hnangv, gengh dangx douh. Jomc mv zeiz gorngv hnangv mbuo gorngv nor, gorngv daaih gorngv mbuo gorngv, O, yie daaih mienh jomc mienh, mv zeiz dongh nyungc. Mv nyungc mienh gengh, mbuo hmien naaic gengh nyaiv mv duqv mingh ndau tov, mbuo gengh jomc gorx, mbuo mv duqv mingh tov yaac mv duqv nyanc, gengh daic aqv. Weic naaiv oc, ninh daaih zuqc mingh zueiz jienv wuov lorz a'hneiv. Naaiv bun mbuo mangc taux oc, beiv taux butv zoih mienh caux jomc naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux oc, jangx jienv, butv zoih naaic mv zuqc zioux. Se gorngv mbuo mv zeiz dorh zinh nyaanh nyei jauv daaih dangv zuqc bun mbuo mv mingh kaux tin-dorngh. Maaih butv zoih mienh camv nyei gan Yesu. Butv zoih se benx longx nyei fuqv se gorngv mbuo longc duqv horpc, longc weic Tin-Hungh. Jomc mv baac mbuo jomc maaih eix leiz gorngv gengh dangx douh maaih ziex nyungc. Mv baac cuotv liuz Tin-Hungh nziex jienv mbuo maaih ziex nyungc hnangv nor. Jomc oc, mv zeiz gorngv hnangv mbuo gorngv nor nyungc jomc. Yie gorngv yie jomc mv zeiz hnangv nor. So da'yietv yie mangc bun mbuo mangc taux butv zoih yiem mbi wuov, ninh gorngv butv zoih mienh hnangv haaix nor ziangh. Yie bun mbuo mangc taux butv zoih mienh caux jomc nyei mienh hnangv nor ziangh. Liuz mbuo mangc gaax haaix nyungc ninh mbuo oix oc. Ih zanc nor yie mingh sienx gorngv paam mienh nor gorngv yie mv baac oix hnangv butv zoih mienh nor ziangh. Mv baac nor nqa'haav daic nor yie oix hnangv mienh jomc nor duqv yiem. Mv zeiz hnangv nor, meih mangc gaax. Butv zoih mienh hnangv haaix nor ziangh. Sortv mbuo mangc naaiv Ging-Sou nor mbuo gorngv taux oc, 16 yiemc wuov, 16 zaang 19 yiemc wuov ninh gorngv, mv dauh butv zoih mienh, ninh zuqv ciouh zuqv dunc nyei lui-houx hnangv. Mbuo mienh nyei waac gengh mv gaux gorngv zuqv, ninh gorngv ninh zuqv ciouh zuqv dunc nyei lui-houx hnangv nor. Butv zoih oc, mv dauh lorqc naaiv butv zoih fai maaih gauh camv jiex dongh ninh qiemx zuqc nyei. Ninh kungx zuqv jaaix nyei lui-houx hnangv. Mv baac mbuo mienh nyei waac mv gaux weic zuqc hnangv nor, yiem ninh mbuo deic-bung naaic, meih daaih hnangv mbuo mienh fingx nor, mbuo jomc nyei ziangh hoc nor, mbuo daic nor, mv gunv meih daic nor ndongc haaix jomc mv baac meih oix lorz siang nyei lui-houx, yaauc jiex nyei lui-houx zuqv jienv bun meih daic biopv. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor, I^yipv Deic-Bung naaic ndie yaauc jiex nzenc meih nyei ndie fai oc, nor ninh mbuo gorngv meih daic nor, dorh ndie yaauc jiex jaaix jiex ndie nzenc jienv bun meih, bun meih biopv. Mv baac mv dauh lov naaiv ninh ziangh oc, yiem ninh nyei maengc naaic, ninh mv gaengh daic mv baac ninh zoux sic daaih ninh hnangv jangx ninh hnangv nor. Ninh nyungc-nyungc ninh zuqv daaih hnangv nor. Ninh mv zeiz gorngv lauh lauh ninh zuqv nzunc longx nyei lui-houx hnangv zeiz. Ninh zuqv longx lui-houx naaic mv zeiz gorngv zuqv longx duqv, longx naaic mv dorngc, zuqv yaauc lui-houx mv dorngc. Mv baac ninh zuqv nyei lui-houx naaic weic lengc, mv zeiz gorngv maaih lengc jeiv nyei hnoi zoux cing-jaa fai ni zoux haaix nyungc fai ni zuqv, ninh hnoi-hnoi zuqv weic zuqc zanc-zanc zuqv, weic zuqc ninh zuqv nyei mauv se bun mienh hiuv duqv gorngv ninh naaic butv zoih mienh. Ninh naaic butv zoih nyei mienh, yie naaic dongh nyungc mienh. Mv daan ninh gorngv ninh hnangv nor hnangv, ninh zuqv nyei lui-houx biux mengh gorngv oix bun mienh hiuv duqv gorngv ninh butv zoih mienh hnangv. Ninh hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh haic. Naaiv mv zeiz gorngv ninh weic zuqc ninh hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv ninh njien-youh mv zeiz oc. Mv baac weic zuqc ninh nyei maengc se oc, ninh nyei maengc naaic ninh oix mbenc daaih nyungc-nyungc naaic ninh hnangv janx nyei waac gorngv nor, ninh oix lorz good time, oix feeling good, haaix nyungc zoux bun ninh njien-youh fai ni, haaix nyungc a'hneiv fai ni, ninh mv gunv taux nqa'haav hingv nyei jauv, gunv taux ih zanc hnangv aqv. Ninh hnoi-hnoi hnangv nor hnangv. Sortv ih hnoi duqv njien-youh, ih hnoi hnangv gaux mi'aqv, mv nzauh taux njang hnoi sic. Mv daan mv dauh butv zoih mienh ninh hnangv nor, ninh zuqv nyei ga'naaiv, ninh nyanc nyei ga'naaiv, ninh zoux sic hnangv. Ninh nyungc-nyungc butv zoih mienh ninh zoux nyei sic, nyungc-nyungc ninh zoux nyei sic ninh zoux weic longc mengh dauh nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh bun mbuo mangc taux ninh gorngv ninh zuqv nyei lui-houx, ninh nyanc nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc ninh zoux, zoux weic zoux longc mengh dauh. Ninh zuqv nyei lui-houx, nyanc nyei orv diuv, weic oix bun mienh mangc gorngv yie gengh se maaih gorngv fungc aqv. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux jienv oc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv haih hnangv nor zoux, mv haih hnangv nor show off, hnangv nor naaiv zoux bun mienh mangc hnangv nor. Weic zuqc ninh maaih nyei, ninh oix zuqc zieqv duqv gorngv ninh nyei maengc naaic nangv nyei, Tin-Hungh bun daaih hnangv, ninh maaih nyei zuqc longc weic Tin-Hungh. Mv baac mv dauh mienh ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh. Mv dauh mienh naaiv bun cing ninh mv sienx Tin-Hungh oc. Weic zuqc haaix nyungc yie hiuv duqv? Weic zuqc maaih yietc yiemc Ging-Sou mbuox mbuo hiuv duqv gorngv oc, mv daaih gorngv ninh zoux nyei sic bun cing ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv dauh butv-zoih mienh hnangv oc. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh daic liuz ninh mingh nyei dorngx biux mengh bun mbuo gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mv hnamv taux diuh nyungc, ninh hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc, hnamv taux hnangv haaix duqv mengh dauh. Ninh ziangh ninh nyei maengc, ninh zoux nyei sic biux mengh gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh, weic zuqc ninh butv zoih gorx. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh butv zoih gorx maaih hnoi ninh daic. Daic liuz butv-zoih mienh aah zuqc daic, mienh jiex mienh zuqc daic. Daic liuz biopv jienv, butv-zoih mienh aah zuqc biopv, mienh jiex mienh zuqc biopv. Mv baac daic liuz nyei mingh nyei dorngx oc, i norm dorngx, ninh mingh yiem yiemh gen fai deic nyuoqc. Naaiv biux mengh oc bun mbuo, Ging-Sou yiem wuov Lugaa Sou 16 zaang 23 yiemc, ninh daic liuz ninh mingh yiem deic nyuoqc biux mengh gorngv ninh maiv sienx Yesu. Nor mv dauh mienh nor, bun mbuo hiuv duqv dingc oc, ninh zuqc mingh dingc zuiz butv-zoih mienh. Ninh haih simv nqoi deic nyuoqc nyei. Naaiv naaic ninh njaaux taux mbuo, Yesu gorngv nyei eix leiz waac-fangx bun mbuo naaic, mbuo haih simv duqv nqoi deic nyuoqc nyei, se gorngv mbuo sienx Yesu, weic zuqc haaix dauh sienx kaux Yesu mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu njaaux taux gorngv naaiv gengh maaih yiem deic nyuoqc nyei, maaih yiem yiemh gen fai maaih deic nyuoqc nyei. Weic Yesu gorngv maaih nyei. Se gorngv mbuo gorngv mv maaih oc, hnangv maaih nyungc baav Janx mbuo njaaux gorngv mv maaih deic nyuoqc, hnangv naaic meih zuqc sienx Tin-Hungh, meih gorngv Yesu gorngv nyei waac mv zien mi'aqv. Weic zuqc Yesu gorngv maaih deic nyuoqc, mbuo sienx gorngv gengh maaih deic nyuoqc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc mingh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh gengh zuqc mingh naaic. Weic naaiv jienv mbuo, mbuo zuqc mbuox taux oc, gorngv taux Christmas. Weic haaix nyungc Christmas hnyangx-hnyangx mbuo lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv oc? Weic zuqc mbuo sienx hnangv nor. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Sienx Tin-Hungh mienh duqv mingh tin-dorngh. Naaiv gengh jienv haic bun mbuo. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv oc, mbuo gorngv mbuo hnamv nor, mv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex mbuox mienh taux kuv fienx. Yie gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo mienh gorngv Ging-Sou gorngv mbuo da'yietv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, da'nyeic mbuo hnamv mienh. Maaih deix mienh gorngv mbuo hnamv mienh naaic zuqc hnangv nor hnangv nor hnangv nor. Mv gunv mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux Ging-Sou mv baac yie sienx gorngv Ging-Sou yietc nyungc biux mengh oc, se gorngv meih hnamv mienh, meih oix zuqc mbuox mienh taux zien leiz. Mv gunv mienh mv oix mv baac meih zuqc mbuox mienh taux zien leiz, weic zuqc mbuo mv oix mienh ndortv deic nyuoqc. Maaih haaix dauh yie hnamv gorx, korv-lienh gorx meih, meih zoux nyei muoz-doic yie hnamv gorx, haaix nyungc nongx gorx bun meih, mv baac yie mv mbuox meih taux Yesu jauv bun meih ndortv deic nyuoqc, naaic yie gengh hnamv nyei fai? Yie hnamv meih weic zuqc yie mbuox meih taux Tin-Hungh jauv, sienx Tin-Hungh jauv, mv gunv meih mv oix yie mv baac weic zuqc oix bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mv sienx meih ganh ginv mingh deic nyuoqc weic meih ganh ginv mingh. Zien hnamv oc, zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv ninh gorngv taux hnangv nor, mv dauh butv-zoih mienh naaic ninh hnangv nor. Ninh zoux nyei sic nyungc-nyungc hnangv nor, daic mingh ninh mingh nyei dorngx biux mengh gorngv naaic ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac jiemc nyei mienh ni, jiemc nyei mienh hnangv haaix nor ziangh? Mv dauh jiemc nyei mienh ninh nyei mbuox heuc Laa^saa^latv. Aengx maaih dauh ndortv naanc mienh mbuox heuc Laa^saa^latv. Ging-Sou gorngv ninh mingh yiem wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, mv baac butv-zoih mienh maiv gunv, maiv cau hmien taux ninh. Mbuo jangx jienv mv dauh mienh butv-zoih mienh hnoi-hnoi zuqv jienv lui-houx nyanc orv zoux ziex nyungc, a'hneiv gorx, zoux ziex nyungc hnangv. Mv baac mv dauh butv-zoih mienh maaih gomh huv baengc, hnoi-hnoi ninh ganh yangh jienv jauv mingh taux wuov dauh gaengh ndaangc yiem juov zuov, zorqv ninh mbuo zoi ga'naaiv bun juv nyanc fai ni, muoqv ga'naaiv ndortv ga'ndiev jauv fai ni, ninh duqv nzaaux daaih nyanc. Mv dauh butv-zoih mienh hnangv nor, yietc nyungc biux mengh mv dauh lomh mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, weic zuqc hnangv nor mv baac ninh mv maaih hnyouv korv-lienh cau fim taux mv dauh. Mv daan hnangv, mv dauh mienh jiemc mienh hnangv, mienh jiemc mienh ninh zuov mienh nzaaux hnangv nor, nzaaux hnangv hmeiv hnangv. Mienh gaengh ndaangc, mingh taux gaengh ndaangc zuov hnangv nor. Mv dauh mienh jiemc mienh ninh butv faang butv laaix buangv nzengc ninh sin. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv hnangv oc, ninh butv gomh huv baengc. Hnangv nor maaih deix naaic ninh gengh nyei mv duqv buatc mienh oc, gengh ndoqv jienv gomv jienv ninh ganh. Nor mbuo yietv mangc buatc naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, horpc zuqc mangc buatc zuqc korv-lienh nor, meih mv oix mingh ninh faan mv baac guaengx deix ga'naaiv bun ninh nyanc. Mv baac mv dauh butv-zoih mienh zungv hnangv nor. Buatc ninh yiem wuov hnoi-hnoi mingh wuov hnangv nor zoux hnangv ninh daaih mv gunv taux. Gunv taux hnangv. Mv dauh mienh jiemc mienh oc, mv daan gorngv ninh maaih ziex nyungc kouv nyei jauv, ninh mingh taux gaengh ndaangc zuov butv-zoih mienh nyei ga'naaiv. Mv daan ninh butv baengc butv faang butv ziex nyungc, ninh zuov hnangv hmeiv ndortv nyanc. Mv daan gorngv zuov hnangv hmeiv ndortv nyanc hnangv oc, juv zungv corc mangc duqv jiex ninh, juv corc daaih mbiec ninh nyei faang. Lugaa Sou 16 zaang 21 yiemc gorngv, mbuo naaiv mbuo buatc mienh jiemc mienh duqv hnangv hmeiv ndortv, duqv hnangv hmeiv ndortv nyanc zungv buangv hnyouv nyei nyanc. Giduc mienh naaic yietc nyungc hnangv nor nyei. Mbuo yiem naaiv baamh gen oc, se gorngv mbuo duqv mingh tin-dorngh oc, nor yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo duqv hnangv hmeiv ndortv nyanc, mbuo horpc zuqc buangv hnyouv nyei nyanc. Maiv daan butv-zoih mienh mangc maiv jiex mv dauh mienh hnangv, liemh juv zungv daaih mbiec. Mv baac juv corc aengx gauh nongx deix mv dauh butv-zoih mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Juv corc mingh nitv fatv mv dauh mienh maaih gomh huv baengc. Mv dauh butv-zoih mienh liemh mv mingh mangc, mv mingh ciepv, mv mingh nitv fatv. Biux mengh gorngv dauh butv-zoih mienh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mv dauh mienh jiemc mienh mbuo buatc nyei, ninh nqopv taux butv-zoih mienh fai? Hnoi-hnoi ninh dorh ninh ganh mingh taux hnangv nor, butv-zoih mienh zungv mv cau fiem mv mangc taux ninh. juv cuotv corc daaih nitv fatv ninh, butv zoih mienh mv mangc taux. Ninh guaix, ninh ngopv fai ninh gorngv, nqemh Tin-Hungh mv baengh fim bun ninh, nqemh hnangv nor hnangv nor, nqemh mienh butv zoih gorngv hnangv nor hnangv nor, ngopv taux butv zoih mienh fai oc? Ninh mv daanh taux butv zoih mienh. Ninh yaac mv mueic jieqv taux butv zoih mienh nyei ga'naaiv. Ninh gorngv taux naaiv mbuo buatc nyei, ninh buangv hnyouv buangv eix zorqv ninh duqv gaux nyanc hnangv. Maiv gunv butv zoih mienh oc, maiv gunv ninh buonv gomh huv baengc, diev kouv naanc, jomc nzaaux hnangv hmeiv ndortv, ninh mv ngopv taux Yesu, mv ngopv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Ninh duqv haaix nyungc ninh daaih haaix nor, ninh weic zuqc ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mv mueic jieqv. Mv hnangv dauh mienh lunx gorngv nor, o, mienh haaix dauh mueic jieqv gorngv meih butv zoih gorx. Ninh mv daan gorngv ninh mv mueic jieqv hnangv, ninh yaac mv daanh taux butv zoih mienh. Meih butv zoih gorx dorh meih nyaah zoux, sueih binc meih zoux, meih ganh caux Tin-Hungh, meih ganh caux Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei haah, zoux gorx mv dauh ndortv naanc mienh, ninh daic mi'aqv. Daic mi'aqv, fin-mienh dorh ninh, mbuo hiuv duqv nyei, ninh sin biopv jienv, mv baac fin-mienh dorh ninh lingh wuonh mingh tin-dorngh, mingh Apc^laa^ham nyei, mingh ninh ong Apc^laa^ham wuov se mingh tin-dorngh oc. Biux mengh gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh. A'jang mbuo gorngv taux gorngv maaih deic nyuoqc nyei weic zuqc mv sienx Tin-Hungh mienh mingh ndortv deic nyuoqc. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih tin-dorngh nyei weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh mv gunv ndau haaix jomc ninh mingh tin-dorngh weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh. Maiv sienx nyei zuqc ndortv deic nyuoqc, sienx nyei duqv mingh tin-dorngh. Mbuo duqv mingh oc weic zuqc mbuo sienx. Mbuo duqv mingh tin-dorngh weic zuqc mbuo sienx, mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei. Mbuo mangc butv zoih mienh, mbuo mangc mienh jomc mienh oc. Wuov zanc hnoi mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor dorh Ging-Sou daaih nongx yiem mbuo nyei maengc. Ih ndorm mbuo buatc taux i dauh mienh, i laanh mienh oc, yiem naaiv ninh fangx naaic hnangv nor. Maaih dauh butv zoih gorx butv zoih mienh, maaih dauh jomc gorx gengh dangx douh aqv. Mv daan gorngv jomc hnangv, sin yaac maaih baengc, maaih naanc zingh, benx gomh huv baengc nyei mienh. Benx yietc nyungc fangx njaaux taux mbuo ih ndorm oc. Benx yietc nyungc fangx, mv deix i dauh mienh nyei maengc benx yietc nyungc fangx njaaux taux i nyungc maengc ziangh yiem naaiv baamh gen. Maaih i nyungc maengc yiem naaiv baamh gen ziangh, maaih i nyungc daic yiem naaiv baamh gen, maaih i nyungc dorngx mingh. Mv baac mbuo mingh hnangv norm dorngx mbuo zuqc ginv yiem mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo baamh mienh nor mbuo oix hnangv butv zoih mienh nor yiem naaiv baamh gen, mbuo hnangv mienh jomc mienh daic mingh nor yiem mingh tin-dorngh. Zien nyei oc, mbuo butv zoih naaic mv dorngc. Mv baac mbuo butv zoih mv dungx laaix zoih nyei jauv, oix maaih nyei jauv, torngv jienv mbuo, torngv jienv mienh, bun ninh mbuo mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Meih mingh nyei dorngx oc, mbuo jangx jienv ih ndorm naaic, meih mingh nyei dorngx se dongh meih sienx nyei. Meih mingh nyei dorngx naaic dongh meih sienx nyei oc. Mbuo buatc butv zoih mienh caux mienh jomc mienh, mv gunv ninh mbuo maengc buangh zuqc haaix nor baac, mingh tin-dorngh weic zuqc sienx Yesu, mingh deic nyuoqc weic ginv maiv sienx Yesu. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc biux mengh naaic oc, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh mv zeiz daaih dingc mbuo nyei zuiz, mv baac se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo zungv zuqc dingc zuiz aqv. Meih hnangv haaix nor sienx, biux mengh meih hnangv wuov nor ziangh. Naaiv naaic i dauh naaic mbuo buatc nyei oc. Mv daan gorngv meih mingh nyei dorngx se dongh meih sienx nyei. Mbuo sienx Yesu mbuo mingh tin-dorngh, mv sienx Yesu mingh ndortv deic nyuoqc. Mv baac meih hnangv haaix nor sienx biux mengh dongh meih zoux nyei. Weic zuqc mv dauh butv zoih mienh oc, meih ninh zoux nyei sic biux mengh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Gunv taux mengh dauh jauv, zuqv yaauc jauv, nyanc nyei jauv, mienh taaih mienh ceng nyei jauv. Mienh jomc mienh oc, mv maaih hnyouv nyanc, nzaaux deix hnangv hmeiv nyanc hnangv baac bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mv ngopv taux mienh, yaac mv hanc, yaac mv mueic jieqv butv zoih mienh nyei ga'naaiv, duqv gaux nyanc, duqv nzaaux hmeiv gaux nyanc duqv mi'aqv. Weic zuqc maaih hnoi ninh mbuo i dauh zungv zuqc daic nyei. Daic liuz dauh mingh norm dorngx. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo haih buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei yiem naaiv baamh gen, yiem norm seix zaangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv haih buangv hnyouv buangv eix yiem naaiv seix zaangc oc. Yie sienx gorngv sienx Tin-Hungh mienh haih buangv hnyouv buangv eix yiem naaiv seix zaangc. Weic zuqc da'yietv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zieqv duqv, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Maiv gunv ih zanc oc, maaih fai jomc yiem norm seix zaangc. Mv gunv ih zanc mbuo maaih fai jomc yiem norm seix zaangc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem nqa'haav hingv, mbuo ziangh weic nqa'haav hingv. Liuz nor wuov nzunc hnoi mbuo mv mangc taux mienh, mv mangc taux nor, mangc taux mbuo ganh caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong. Se gorngv mbuo taux tangx qiex ziangh hoc, mbuo mv zoux gong, se gorngv mbuo zoux gong yiem ndie-sai biauv fai yiem mienh gox biauv fai mbuo haiz ziex dauh, ninh mbuo taux tangx qiex ziangh hoc naaic, ninh mbuo nzauh taux fai? Yie buangh ziex dauh mienh, ninh mbuo tangx qiex ziangh hoc ninh mbuo cie, ninh mbuo mv gunv biauv, ninh mbuo mv gunv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh duqv mingh kaux, mingh taux tin-dorngh hnangv. Ninh mbuo gengh oix sienx dingc Tin-Hungh hnangv. Se gorngv mbuo tangx qiex ziangh hoc nor, meih oix hnangv haaix nor? Se gorngv meih taux meih tangx qiex ziangh hoc, haaix nyungc jienv bun meih, meih maaih nyei fai meih mingh nyei dorngx? Haaix nyungc jienv bun meih? Meih taux tangx qiex ziouc naaic meih maaih nyei ga'naaiv fai meih mingh nyei dorngx jienv bun meih? Yie sienx gorngv meih mingh nyei dorngx gauh jienv bun meih. Maaih ziex dauh yiem naaiv oc, mbuo buatc ndorm ndorm mbuo buatc maaih dauh jiex muangx nor, mbuo mv hiuv duqv oc. Yie mv gorngv mbuox mbuo hnangv, ndorm ndorm mbuo buatc nor, ninh maaih piem nyei baengc, janx gorngv ninh maaih cancer. Janx gorngv mbuox ninh, ninh maaih 3 hlaax nyieqc ziangh hnangv. Heuc ninh zuqc mingh buov, zuqc mingh zoux ziex nyungc nor. Ninh gorngv, O, corc maaih 3 hlaax nyieqc nor, yie mv hnangv nor zoux aqv, zoux daaih kouv haic, ziangh jienv deix 3 hlaax nyieqc naaic, nqa'haav laai deix 3 hlaax nyieqc naaic kouv haic, mv oix hnangv nor zoux, buov hoic ganh hnangv, hnangv nor hnangv, zoux jienv longc ziangh hoc caux ninh nyei nqox, longc ziangh hoc caux ninh nyei fun mbuo, caux ninh nyei ziex nyungc muoz-doic hnangv. Ninh longc ziangh hoc mingh lorz Tin-Hungh, njaaux Tin-Hungh nyei waac. Ndorm-ndorm mbuo buatc ninh yiem naaiv oc, ndorm-ndorm mbuo yiem maengx naaic mbuo buatc nyei oc, mv baac mbuo mv hiuv duqv ninh dongh haaix dauh. Mv baac janx hnangv nor gorngv mbuox ninh oc, liuz nor 3 hlaax nyieqc jiex liuz janx mingh mangc taux ninh nyei piem, janx gorngv, Mv buatc meih nyei mv deix cancer gauh hlo mingh. Nor ninh gorngv, O, gengh laengz zingh Tin-Hungh aqv, Tin-Hungh bun ninh ziangh jienv aengx zoux Tin-Hungh gong. Liuz mv dongh hnoi ninh jiez gorn daaih ninh njaaux mienh, m'sieqv dorn mienh oc, gorngv taux gorngv mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, mbuo haaix nor sienx wuonv Tin-Hungh. Weic zuqc ninh buangh jienv oc, ninh haih njaaux taux wuov deix gorngv, O, mbuo haaix nor sienx wuonv Tin-Hungh. Ninh gorngv ih zanc maaih mienh camv nyei daaih hoqc caux jienv ninh hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo buatc naaic mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc, mbuo haih sienx dingc Tin-Hungh gorngv nqa'haav hingv mbuo duqv nyei dorngx. Mv dungx laaix oc, oix butv zoih yiem naaiv seix zaangc torngv jienv bun mbuo, fai torngv jienv mienh, bun mienh nqaeqv jienv, bun mienh piatv tin-dorngh. Naaiv jienv jiex oc, mv dungx laaix naaiv torngv zuqc jauv. Butv zoih Ging-Sou gorngv, yiem wuov Loz-Ging-Sou Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh bun mienh butv zoih. Yiem ih ginv lungh ndiev oc, maaih mienh camv nyei bieqc hnyouv dorngc. Ninh mbuo laaic duqv sienx liuz Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh nor, bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou yaac mv bieqc hnyouv Ging-Sou benx oc. Laaic duqv sienx liuz Yesu ziouc duqv sin wangc siangx, duqv butv zoih, duqv ziex nyungc Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv fai? Naaiv nyungc sienx oc, mv doix-diuc Ging-Sou njaaux nyei jauv. Mbuo mangc Laa^saa^latv oc, jiem nzaaux hnangv hmeiv nyanc, sin maaih gomh huv baengc, mv baac ninh sienx wuonv Tin-Hungh duqv mingh tin-dorngh. Mienh njaaux gorngv sienx liuz Tin-Hungh duqv wangc siangx, sienx liuz Tin-Hungh duqv butv zoih ziex nyungc naaiv mv doix-diuc Tin-Hungh nyei waac weic zuqc hnyouv oc. Yiem naaiv baamh gen sienx Tin-Hungh mienh yaac maaih ziex nyungc buangh zuqc. Mbuo mangc gaax mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ninh gorngv nyei waac orn taux mbuo nyei hnyouv oc. Yiem Matv^tai Sou 8 zaang 20 yiemc, Lugaa Sou 9 zaang 58 yiemc, Yesu ganh zoux nyungc zeiv ninh gorngv, Hieh juv maaih kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv maaih dorngx bueix hitv kuonx. Sorng mbuo gorngv Yesu oc, ninh zungv liemh dorngx zungv maiv dorngx bueix, liemh zungv maiv maaih nzomc dauh, hieh juv corc maaih kuotv, norqc zungv maaih lauz. Mbuo nyei Giduc oc, daaih njoux mbuo dauh, doz benx baamh mienh, nyiemc zoux faix, bueix yiem wuov maaz-zoh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Yiem seix zaangc ziangh hoc liemh dorngx zungv maiv dorngx yiem oc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei oc, Giduc mienh oc, mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, maiv gunv mbuo kouv maaih ziex nyungc, maiv gunv butv zoih fai jomc, jienv jiex yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo gauh qiemx jiex, qiemx jiex Yesu Giduc oc. Mienh naaic gaax, se gorngv mbuo nyei maengc oix hiuv duqv hnangv nor, se gorngv nyungc-nyungc meih ndortv nzengc oc, meih maaih Yesu hnangv gaux fai? Kungx maaih Yesu hnangv gaux bun meih fai oc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh maaih Yesu, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Zien maengc se yiem Yesu. Wuov zuqc hnoi nor mbuo mangc gaax hnangv nor. Ih ndorm bun mbuo mangc taux i dauh mienh. Butv zoih mienh, mienh jomc mienh. Butv zoih mienh hnangv haaix nor ziangh, mienh jomc mienh hnangv nor ziangh. Mbuo mienh jomc mienh oix zuqc hnangv nor zoux, mbuo butv zoih mienh oix zuqc hnangv nor zoux yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc hnangv nor ginv, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, weic zuqc yie buatc ziex nyungc nyei hoic jienv njiec. Meiv Guoqv deic-bung nor gorngv 1929 nyei ziangh hoc kouv, ih zanc gauh kouv jiex, ih zanc naaiv kouv jiez gorn mingh wuov douc hnangv oc. Naaiv corc mv gengh kouv nyei ziangh hoc taux. Dongh hnoi mingh wuov douc nor, zinh nyaanh nyei jauv aengx gauh kouv jiex. Bun mbuo mangc taux. Se gorngv mbuo mangc kaux mbuo hiuv duqv oc, yie mv zuqc gorngv mbuox mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbenc jienv mbuo nyei maengc, Tin-Hungh nduqc dauh hnangv mbuo haih kaux duqv wuonv, mv duqv kaux dongh mbuo maaih nyei. Tin-Hungh kungx nduqc dauh hnangv mbuo haih kaux duqv wuonv. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo buatc Ging-Sou mengh mengh nyei njaaux taux, hatc taux yie mbuo butv-zoih mienh, mienh jomc mienh. Butv-zoih mienh mv dungx laaix zinh nyaanh zoux maux, heuc yie mbuo mv duqv kaux taux zinh nyaanh nyei jauv, oix zuqc kaux Tin-Hungh hnangv. Mienh jomc mienh, heuc mbuo mv dungx mueic jieqv, mv dungx mauv, mv dungx hanc dongh maaih nyei. Yie mbuo maaih nyei, yie mbuo buangv hnyouv buangv eix weic zuqc meih yietc liuz mv leih yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Ziouv nyei en gengh nongx haic bun yie mbuo mouz dauh mienh. Yietc hnoi jiex hnoi Ziouv nzie jienv yie mbuo. Jienv jiex Zaangc Diex, meih bun meih qiex yie mbuo tauv yie mbuo maengc. Hnoi jiex hnoi, Zaangc Diex, yie mbuo maaih nzunc baav, yie mbuo maaih dauh baav nzunc baav yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo nzunc baav yie mbuo maaih baengc fai ni, maaih ziex nyungc fai ni, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc gengh jienv haic. Mv baac maaih ziex dauh yie mbuo mv zieqv duqv naaic. Zaangc Diex, yie mbuo laaic duqv gorngv maaih ziex nyungc jienv nyei, mv baac yie mbuo nduqc diemv qiex yie mbuo maaih dongh Ziouv mv bun nyei hnangv. Yie mbuo zungv mv haih duqv ziangh nyei naaiv. Wuov nzunc hnoi nyungc-nyungc ni, maaih haaix nyungc eix leiz? Mv maaih. Zaangc Diex, jienv jiex Zaangc Diex, bun yie mbuo da'yietv dorh meih daaih zoux da'yietv yie mbuo nyei maengc, lorz ndaangc meih nyei guoqv nyungc-nyungc. Liuz dongh nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, mv zeiz yie mbuo oix nyei, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv laengz jienv liuc leiz tengx yie mbuo. Ziouv meih goux yie mbuo hnangv goux yungh nyei ziouv goux ba'gi yungh nor. Yie mbuo mv zuqc caa haaix nyungc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie ganh nyei maengc yie buatc naaic hnangv nor. Norm-norm ziangh hoc, hnyangx jiex hnyangx, mv gunv lunx nyei ziangh hoc taaih zanc, Ziouv yienx jienv yie mbuo mv zuqc caa haaix nyungc. Ziouv nyei en gengh longx haic, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Mv zeiz nyungc-nyungc dongh yie mbuo oix nyei Ziouv bun, mv baac dongh nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei Ziouv bun yie mbuo maaih gaux, bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix nyei, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo mv dungx mueic jieqv, mv dungx hanc butv-zoih nyei, mv baac bun butv-zoih mienh gengh haih zieqv duqv, haih longc ninh mbuo zinh nyaanh weic Tin-Hungh, haih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv bun mv deix fangx, dongh Ziouv gorngv deix waac-fangx, haih orn taux yie mbuo hnyouv, haih njaaux taux yie mbuo taux mv deix i dauh mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh mienh muoz. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh mv douc hnoi buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei jauv, taux zinh nyaanh nyei jauv fai ni, gong nyei jauv fai ni. Tov Ziouv ganh nzie jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo jaa dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, jaa haih bungx hnyouv Ziouv, jaa haih kaux Ziouv, Zaangc Diex. Weic zuqc Ziouv zanc-zanc caux ninh mbuo yiem, mv leih nqoi ninh mbuo, Zaangc Diex. Yaac hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mv duqv daaih naaiv, Zaangc Diex. Hiuv duqv gorngv mv hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc fai, mv baac Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih, weic zuqc Ziouv nyei waac ninh mengh mengh njaaux jienv gorngv, mv oix bun yie mbuo guangc guenx sienx Tin-Hungh nyei mienh mv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, dongh gapv zunv deix naaiv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv haiz nyei, haih dorh nzuonx mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Hiuv duqv gorngv njang hnoi, hnangv hnoi, zoux hnoi dongh ninh mbuo buangh zuqc ni, bun ninh mbuo haih jangx taux Ziouv nyei waac. Mv gunv yie mbuo ziepc zuqc nzaaux hnangv hmeiv nyanc fai ni, mv gunv yie mbuo zoih gorngv maaih nyungc-nyungc fai ni, bun yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.